No, zobacz jak się myły. A po splendowaniu były wszystkie fajne. Fajne były? Podobały ci się? Nie. Wszystkie były fajne. Wszystkie. Ty wyłączyłaś kamerkę? Dobrze, czyli niżej nie mogę. Tak. Ja powinna być niżej? Nie, powinna. Się bardziej przesunę. Lusterko. Jest ok? Światło chyba nie jest w porządku, co? No i co? Ja mam cień. Jak ja mam je postawić? Teraz, czekajcie. Stawiam was i co? I dalej jest cień. I dalej mam cień. Gdzie ja mam cię postawić lampę, co? Nie wiem, gdzie ja mam cię postawić teraz. Zamka sobie nie zapięłam. Dobra, nieważne. Okej. Co tam, jak tam? Jest cień? Jest cień. Chyba co? Nie wiem. Motylek mi odpadł, zaraz muszę go przybliżyć. Dobra, przybliżę je. Pokażcie, to jest ok. No i tu chyba też jest ok, co? Czy nie jesteś ok? Jesteś ok. Dobra, zmienię to światło. No to co? Pojedziemy z koksem, co? Jedziemy z koksem. O, jakieś olnięcie było. Nie siorłaj tak na wizji, nie? Świnka! O, rany! Ty działki powywijać. O. Żaby. Ty sobie też posiorbał. Już? Nie. Ready? Mhm. Zobacz sobie. Strzygucha. No, lecimy. Głupia.